Não, mano. Não, mano. Ele é puro? Ele é puro? Sim, velho. ¿Cómo de 200, güey? 2000, güey. 2000, digo, vale madre. Triste ya de quedar como el de que te. Sí, ya, yo. La notita me traes una, güey. Mami. Ah! Wow, you're awesome. Wow, new record. Ah, no. Ah,